Egento egetang'ani ase amarieta ane nkorokwa Sheila Moraa, gose omong'ina enyaburi korwa Keumbu. Igo nkoonie esocks nkokora ebiasara mitumba iga iga nabo nkoba nkonya koonia omogaso igoro. Lakini rero yabeire ebahati engiya, omoraisi imbe omogaka oria twachorete Nyasaye okorire ogwancha, oretire amaburi ime ya Keumbu, gaki rero nabo ndache mbere ekendera eria igoro, ndoche omogaka simba okorire amang'ana amanene, gaki omonto aire omosacha oria ekiara Nyasaye ima, nari twamokora. Abang'ina iribiata, Ee gaki, motebi mbuya mono anya gosaboka, anya gosaboka, mogaka simba anya gosaboka mbuya mono, mbuya mono. Amarieta aa ningoroku. Egento ndatebie omogabana oito korwa Keumbu twagokire ntwanya konyora maburi gocha magega igaa rero twairwe gaki bono etoigwete buya, simba aye na etaya naende na etaya ntogwanchete Keumbu. Riaburi eria rigochia gokonya omobaso onyarire, bono rero ninka ekengererete riburi ime. Omogabana ominto Nyasae akomenta amatuko onye koboa naye bweka. Ase amarieta ao nkorokwa Mary Nyaboke, lakini ase echiro bamanyete ng'a Mama Perisi, bono omogambi Simba onkoreni ng'a mbuya mono naende mbuya mono, egekogera aye ogenderete gotokorera. Naende otogogosabera Nyasaye, nonya ne chisegi echi chigendererete chiete are, Nyasaye agokonye otogenderere gotokorera emeremo, mbuya mono naende mbuya mono. Tiga Nyasaye agosesenie, ntogosabere aya ayare konya gokobwatia korwa magega aye tare mbuya mono. Amarieta nkorwa Kirisi Nyabisi, naende ande omoremafu. Iga ngwakera simba mbuya mono ase okong'iya kwane tari iburi, konya omogaso onyarire. Mbuya moende mbuya mono, nagwakere mbuya mono. Simba netaya, simba netaya, simba netaya, simba netaya, simba ne, simba netaya, simba. Ase amareta mpori nikerubo korwa Keumbu echiro ya Keumbu, ngoteba simba netaya ase engencho atokonyire ase emwafuri. Twaitirwe nomogaso engaki enyinge sana. Asante sana. Mbuya mono ase ribaga, inche ase amareta aane nkorokwa Jennifer Moraa, igo nkoonia ase esector ya omena na echinyanya. Mbuya mono ase ogotoretera amaburi, omo omorai oito Simba Arati, twagokire naende toigure buya, inche buna ase gesa nachagete ebiasara, nana koegwa iburi rinde rionsi pi, igo nchandegete nde omogaso igoro, mwankonyire riburi, rigochia gonkonya korwa bono. na kogenderera, naende raundi ende karagote, aro tore ntore tomentere, naye tokoa naye naye tokoa amagoro, ntori gogotiga, aye naye tokoa amagoro mpaka edageka ya omoiso. Inche ngire simoranya gwansa, echiro yane ne ya Keumbu, naende noo nagoteire inde omong'ina omogotu, aririririririri simba netaya. Nkorwa ase ensemo ya Keumbu echiiro, Nairaneirie omogafana mbuya mono ase ogotokonya amaburi, yaani konya omogaso otonyarire otoitire lakini otokonyire amaburi bono ngochi tore koonia ebinto biaito buya, tore ase agiya tokooneria. Mbuya mono omogafana. Engoroku Nancy Nyanchera, Keumbu, Engoteba mbuya mono esigavana gotoa amaburi, omogaso okonyora otoitire mono. Natebire mbuya mono ase agotacha obonyansi bokore ki? Gose boke. Tonyara mpaka yaani mono kende mbuya naki tonyara to togochandeka iga iga, maiga buna omo nakenderere buya, mbuya mono omogambi. Omogambi mbuya mono kegima, aya naro totagete igo to totiareti kina mama mama mboga, ma ande ochati mama mboga, oko no. Ebinto bikororekana tari ebinto bitokonya toigwa ase ase embeo igoro bosa. Naitwa Pakajirangi kutoka Kisii town hapa Uhuru Plaza stage, stage ya Kisumu ya zamani. Napigia mheshimiwa ni asante sana kwa kupatia mwavuli, maanake ile ingine ilikuwa imezeeka, hata mvua inatuchapa tunashindwa tutafanya vipi. Sasa tunashukuru mheshimiwa kwa kutupatia mwavuli, asanteni sana. Inche gaki ngoteba mbuya mono naende mbuya mono ase tokonyora riburi eri igaa inse aiga buna abang'ina be chianga, twagokire mono sana, erieta riane nkorokwa ng'a Concepta Kerubo Isaka. Natebirie omogaka ominto Simba ng'a mbuya mono Nyasaye agosesenie naende ogenderere igo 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 igo, mbuya mono naende mbuya mono. Aye! Momura nare sobe kare bobasie erieta riaye okorokwa Simba. Momura nare sobe kare bobasie erieta riaye okorokwa Simba. Aye Simba negesire ekioge gekonacha amauga giasokia emeseto. Aye Simba negesire ekioge gekonacha amauga giasokia emeseto. Omogano o Simba ore omotambe nintema koyokwana otaere. Omogano o Simba ore omotambe nintema koyokwana otaere. Aye! Baba! Aye! Onde tata omomura osokire bosongo, Kisii County, korigia ekerogo ki'obogavana, omomura omoremu tata, omosacha oyio tari koriera nchoke morero, naende nigo are omwoge buna omoyio o birende. Ye! Bono abanto baminto nkoraba tore. Oyo nsimbarati omonto bw'abanto omomura bw'eriso osokire. Oyo nsimbarati omonto bw'abanto omomura bw'eriso osokire. Aye simba nomoremo akaboria ekerogo Nairobi mjini agachorwa. Aye simba nomoremo akaboria ekerogo Nairobi mjini agachorwa. Koba omochumba otagoreti andi gusii engima abanto mbaroche. Koba omochumba otagoreti andi gusii engima abanto mbaroche. Nende gwake oyio ogochorwa nere omonogeri ase gusii engima. Nende gwake oyio ogochorwa nere omonogeri ase gusii engima. Ekaba buna egeko na abanto baminto kobekerwa egutwa torae. Ekaba buna egeko na abanto baminto kobekerwa egutwa torae. Ote tata omosike o Simbarati, ekero angeretete omogano oye buna akinete arenge omotindi, naende goake buna akona gokina tata oria narobi aria, agachorwa koba omochumbe Dagoreti. Aria bono noo akorire emeremo emiya, mpaka abanto ba Narobi baitabire. Bono rende oiranire aa, mogusii tarairi tata gakomobekera eng'aya. Akamoa ritimo, akamotebia, Simba gachia motwe naye omonogeri bw'omogusii. Ani Simba nabwate ekerenga tata, na omonto obwate amaroro, rende obuya bwaye obokona komobwatia. Gachia motwe tata Simba! Rra! Aye Simba nerwoti erwoti ya Gusii omogusii oitabi yatorae. Aye Simba nerwoti erwoti ya Gusii omogusii oitabi yatorae. Aye 2022 nateneine nere gavana engiya y'orogongo. Aye 2022 nateneine nere gavana engiya y'orogongo. Omogavana omoremu obwate chimbunche nende namanyete emechando. Omogavana omoremu obwate chimbunche nende namanyete emechando. Okonyire abanto abanto baminto baria bare abataka ntoroche. Okonyire abanto abanto baminto baria tore abataka ntoroche. Ee, bono tata mogusii taiyo oratebe ng'a tamaeti ng'a ng'a omomura oyo Simba ning'o oyo. Omomura oyio nomoremu, naende onye nenibo nabwate bono tari binto agochia korigia, eri kende gionsi akorigia nintwe akorigeria. Ntagete mbatebi iga, momura oyio tana komisia etageti, chinchara chiaye chire chintindi, tabwatire enkabi tekominchoria, naende obuya namanyete kobaga, goika onyenyore tata, okonyire abataka obagacheire chinyomba. Omosacha nare bori onye torakonywa, igo notaraikera simba. Aye simba netaye okonyire abange bosongo neyaito ntoroche. Aye simba netaye okonyire abange bosongo neyaito ntoroche. Aye 2022 tota.